Abrid n ssuq d yiwen n ubrid aqdim i yettawin gar amkan n ssuq n Ttlata zik-nni n lɛerc At Yeǧǧar, tɣiwant n Buzgan, i d-izgan gar tudrin n At Yexlef, Tizzuyin d At Lqern, rrif n lemqam Sidi Ɛebdelwaḥed, Rebbi waḥed akken qqaren. D abrid anda imsewwqen tteddun s iɛudiwen d iserdiyan, u d abrid wesɛen i yettawin deg At Yexlef alamma d At Ṣaleḥ, u yettɛedday sennig tudrin n At Sidi Ḥend Waɛli akked At Semlal. Abrid-agi yuklal ad yuɣal d abrid n tkeryas ma yella taɣiwant n Buzgan tuzzel fell-as. Izmer ad d-yawi lfayda meqqren i tama-agi, i yimezdaɣ-is d yimsebriden-is. Seg Tizi Uzzu, Belqasem Muḥend Saɛid.